baba Ṛebbi ɛziz, kenni a baba Ṛebbi ad n-exprimi neɣ ad nefhem a baba Ṛebbi ayen i tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ a baba Ṛebbi s lluɣa-nneɣ a baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt a baba Ṛebbi ɛziz ɣef wayen i d-teswejdeḍ a baba Ṛebbi daɣenni deg wussan-agi, xuṣuṣan a baba Ṛebbi di tmeddit-agi daɣen a baba Ṛebbi ɛziz. Textareḍ-aneɣ-d a baba Ṛebbi ḥaǧa deg wass daɣenni ad ɣ-tbarkeḍ. Déjà atan nebda-d sin yehdur a baba Ṛebbi, tburkeḍ-aneɣ daxel-nsen a baba Ṛebbi, tefkiḍ-aneɣ-d des pensées zeddigen, tefkiḍ-aneɣ-d ccɣel a baba Ṛebbi iswas ar zdat a baba Ṛebbi daɣen ahat ur ntezzi ara ad neɣleḍ a baba Ṛebbi ɛziz. Numen daɣen a baba Ṛebbi belli mazal, même tameddit-agi, mazal ad d-nernu ad d-nagem seg-k a baba Ṛebbi ɛziz. Yiwen n wawal yeswa ɣer-neɣ a baba Ṛebbi ɛziz, tudert s lekmal-ines a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ɣef wigad tura i d-yellan a baba Ṛebbi, présents a baba Ṛebbi ɛziz, yal yiwen s yisem-is. D keččini daɣen ad d-rnun wiyaḍ-nni, ad d-rnun a baba Ṛebbi, ad d-kecmen. Akkenni a baba Ṛebbi, vraiment, yal yiwen a baba Ṛebbi ad d-yefk tikti-s, yal yiwen a baba Ṛebbi ad d-yefk ayen i d-irra Sidi Ṛebbi, i d-terriḍ keččini deg wul-is, a Yasuɛ Lmasiḥ. Akkenni lebɣi-inek a baba Ṛebbi ad inekmal a baba Ṛebbi di tudert-nneɣ, ad inekmal a baba Ṛebbi di twacuyin-nneɣ, ad inekmal a baba Ṛebbi ɛziz di lebrid i ɣ-d-tefkiḍ a baba Ṛebbi ɛziz ar dagi ar lqaɛa. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a baba Ṛebbi ɛziz, burkeɣ daɣenni taswiɛt-agi, tmeddit-agi, s yisem-ik imqeddes, tezmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen. Amin a baba Ṛebbi ɛziz. Amin. Amin. Ad yettubarek yisem-ik, a mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Tikkelt nniḍen a Sidi Ṛebbi, aql-aɣ neddukel-d, nuɣal-d a Sidi Ṛebbi ɛzizen ar tedwilt-nni n wass n larebɛa, a Sidi Ṛebbi, timlilit n watmaten. Aniga neqqar awal-ik a baba Ṛebbi ɛzizen. Ihi, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, mi d-terriḍ ttawil, i wakken ad nkemmel a Sidi Ṛebbi ɛzizen ttebcira n wawal-ik, tadukli gar watmaten d tiyessetmatin, i wakken ad nefreq awal-ik a baba Ṛebbi ɛzizen, di mmi-k ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, nebɣa ad nelḥu yal ass deg ubrid i d-tneǧreḍ s mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, ɛawen-aneɣ i wakken ad neḥmel, i wakken ad nebɣu tudert akken illa di lebɣi-k a baba Ṛebbi ɛzizen. Tameddit-agi, a Sidi Ṛebbi, ččar-aneɣ, ččar-aneɣ d la sagesse, d lefhama. Ččar-aneɣ a Sidi Ṛebbi d tazmert. Ččar-aneɣ a Sidi Ṛebbi d lǧehd n ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi. Ččar-aneɣ a Sidi Ṛebbi d ṭṭmana i wakken ad ndum, yeɛni tranquille deg-k a Sidi Ṛebbi, i wakken ad k-nefk a Sidi Ṛebbi yal ass ttiqa, a baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad nili d wigad yal ass ay yesmeḥsisen i wawal-ik a baba Ṛebbi ɛzizen, awal-ik imqeddes a baba Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, sselmed-aɣ, werri-yaɣ amek akken nḍuɛ a Sidi Ṛebbi, comment t'obéir a baba Ṛebbi ɛzizen. Yal ass, i wakken ad k-neḍfer yal ass a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Akken i tanemmirt a baba Ṛebbi ɛzizen. Mi kečč a Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yesduklen, ad d-rnun a Sidi Ṛebbi ɛzizen tirwiḥin, axaṭer i lqesd-ik a Sidi Ṛebbi, i wakken imdanen akk ad slen lexbar n lxir, i wakken ad d-nnekmalen, ad uɣalen d lwacul-ik a Sidi Ṛebbi ɛziz. Ya Ṛebbi ɛzizen, nnal ulawen, nnal tirwiḥin a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Rnu semɣer agdud-ik a Sidi Ṛebbi di tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nerra-d akk a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tamurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi, attan gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi. Kkes akk a Sidi Ṛebbi iɣeblan, kkes akk ṭṭlam a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Kan ɣur nerǧa a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Taḥeqqit-inek kan a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Lebɣi-k kan a Sidi Ṛebbi nessuter a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik yal ass. Amin. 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 Uqbel ad ndimari la louange, yerra-d Ṛebbi deg wul-iw akken ad xedmeɣ un appel i widak ay yeslen i nnuba-agi sur YouTube, i widak ad s-yeslen après. Ad sen-iniɣ belli Taggara teqreb. U yiwen ubrid i yellan. Talsa merra tezneb, akken teqqar deg wawal, cfiɣ ara yid-nni, Romains 23, waqila 3:23, yenna-ak lexlaṣ n ddnub d lmut. D lmut. Akken i s-yenna i Adem, yenna-as, asmi ara teččeḍ di ttejra-agi, ad temmteḍ. D ṣṣeḥ. Ikemmel yedder, mi yedder s tfekka-ines, ur yeddir ara s ṛṛuḥ-ines, xaṭer lmut d acu i d lmut? Lmut n tidet, mačči d lmut-agi nettwali akkagi, d ayenni tfuk. Axaṭer amdan yettwaxlaq akken ad yili i lebda, ur yettmettat ara. Lmut-agi nessen akkagi, c'est une fausse. Ok? Lmut n ṣṣeḥ d akken ad tferqeḍ d Sidi Ṛebbi. C'est la séparation, oui. C'est la séparation. Lmut n ṣṣeḥ d afraq, ad tebḍuḍ kečč d Sidi Ṛebbi. Am akken i k-yenna umeslay deg wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak yebɣa ad yili lḥut, yenṭeq i waman, yenna-yas ad yili lḥut, yella-d lḥut. Yebɣa ad ilin, ad tili ttjur, yenṭeq ɣef, isem-is, ɣef wakal, yella-d leḥcic, yella-d lfakya, yella-d ttjur. Iɣersiwen. Yebɣa ad ilin leḍyur, yenṭeq ɣef igenni, llan-d leḍyur. Tura iḥutiwen ur zmiren ara ad ddren ma tessufɣeḍ-ten-id i lebḥer. Ma tessufɣeḍ-ten-id i lebḥer ad mmten. Ayen at isem-is leḥcic neɣ ṭṭejra, neɣ ayen ma qelɛeḍ-tt-id ɣef lqaɛa, ur tedda ara, ur tessin ara iẓuran-is ɣer daxel lqaɛa, ad temmet. Ouais. Ifrax diɣen ur zmiren ara, ilaq-asen igenni bac akken ad, akka. Ouais. Mais asmi d-yexleq amdan, d acu i d-yenna? Yenna-yas, faisons l'homme à notre image, ad nexdem amdan ɣef ṣṣifa-nneɣ. Mi yexdem ifrax yenṭeq ar winat, ar igenwan. Mi yexdem, ayen at isem-is, iɣersiwen-agi nniḍen. Iɣersiwen, ɣef lqaɛa. Mi yexdem lḥut, yenṭeq ɣef waman, yenṭeq ɣef lebḥur. Mi asmi yexdem amdan, yenṭeq ar yiman-is, ihder i yiman-is, faisons l'homme à notre image. C'est exactement la même chose. Am akken i ma tessufɣeḍ aḥutiw di lebḥer, ad yemmet, akken i nekkni ma nekkes-d di Sidi Ṛebbi, ad nemmet. D netta i d la nature-nneɣ, ilaq ad nili nelseq ar ɣur-s ma nebɣa ad nidir. Akka. Et comme Adem yessufeɣ-aɣ-d, nḍewwer-d akk ddnub ar ɣur-s, yerna nedneb ula d nekkni, mačči d la faute n Adem kan, parce qu'on a fait la même chose ula d nekkni, mkul yiwen akken yuɛa i yedneb. Tura yeggra-d yiwen ccɣel kan, ilaq ad aɣ-d-yefdu. Ilaq-aɣ usfel. Ouais. Si zik Sidi Ṛebbi yenna-d taqsiṭ-agi n usfel, en attendant. Asfel, en attendant ad d-yaweḍ win aɣ-d-yefdun. Alors, win aɣ-d-yefdun, ilaq ad yili d amdan am nekni, mi ad yili bɣir ddnub. Parce que ddnub, ouais. Ddnub, ad ilaq-as ula d netta usfel. Akka, ilaq-as usfel. Donc, yusa-d Yasuɛ Lmasiḥ di tfekka, d Ṛebbi d-yessen di tfekka, bac ad yefk iman-is d asfel ɣef talsa, parce que ur yednib ara, yezmer ad yeɣleb cciṭan, ad iruḥ ar laxert, yernu ur yezmir ara laxert ad t-id-teṭṭef, ayɣer? Xaṭer ur yednib ara. Donc, yerfed ddnub-nneɣ, yewwi-t ar laxert, isemma-as-t dinna, i win akken i d aɣ-yessufɣen i ubrid, yenna-as, ata yefka akk la faute-ik akk, atan rriɣ-aken-id, nekkini mmuteɣ fell-as, ça y est, xellṣeɣ. Akka? Donc, yiwen ubrid i yellan, ilaq lfedya, ilaq ad k-id-yefdu walbeɛḍ. Am win yettwalasen, ad d-iruḥ ɛemmi-s, gma-s, ayen ad t-yesɛa, ad t-id-yefdu. Neɣ ulac, c'est la même chose. Yasuɛ Lmasiḥ iṣubb-d, yefda-yaɣ-d. Kra n win ay amnen yis, kra n win yumnen belli yemmut ɣef umidag ɣef lǧal-is, iṣubb ɣer laxert, yeḥya-d si gar lmeytin, winna ad yettusellek. Bien sûr, tella, après leslak-agi, yella un processus. Axaṭer tura, aṭas ad k-yinin ma yella ccariɛa, ça veut dire uklaleɣ. C'est pour ça ddiyana ur tettsellik ara, ayɣer? Parce que tleḥḥu ɛla ḥsab ccariɛa, Ça veut dire d rrbeḥ ad rebḥeɣ leslak-inu. U nekkni ur nezmir ara ad nerbeḥ leslak-nneɣ. Ur nezmir ara vraiment ad neɛǧeb i Sidi Ṛebbi s lefɛayel-nneɣ. C'est juste la grâce. Am akken ad k-yini yiwen yettnaɣ d mmi-s, yessufeɣ-it deg uxxam. Parce que yexdem ayen ur ilaq ara. Yessufeɣ-it. Ad d-ruḥen ar ɣur-k a wlidi, d mmi-k, akka, akka, d acu ad sen-tiniḍ? Ad d-yini kan semmeḥ-iyi, ad wexxam ar ɣur-s, xaṭer d mmi-s. Akka? Oui. Ijen mmi-s di berra. Mais ilaq ad yesteɛref belli yeɣleḍ, ilaq ad d-yeḍleb ssmaḥ i baba-s. D wal, talsa, ilaq ad d-teḍleb ssmaḥ i Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ixelṣen deg ubdil-is, ad d-yennejmaɛ s axxam. Après d Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is iqedsen i d aɣ-yesselmaden cwiṭ cwiṭ akken ad naweḍ ad neqdes. Ad nesqedec iman-nneɣ, ad nekkes ddnub, ad nbeddel tikli, ad nuɣal tixelqiyin tijdidin, mi newǧed ad aɣ-yawi. Alléluia. Amen. Voilà. Donc, yerna ccɣel-agi, ilaq-as, mu yefhim ara, ad inadi ad yefhem, mi ilaq-as ad yeqbel Lmasiḥ deg wul-is, ad yefk tudert-is i Sidi Ṛebbi, bac ad tbeddel tudert-is. Ma yella yehlek, yezmer ad yeḥlu. Ma yella ixuṣ, yezmer ad yesɛu. Mais ma yella ur t-id-ṣaḥen ara akk lecɣal-agi n ddunit, au moins yesellek aqerruy-is, ad iruḥ yeslek i lebda, ad iruḥ ar lǧiha n Sidi Ṛebbi. Akka, anda ulac lqerḥ, ulac imeṭṭawen, ulac akk ayen n diri. Amin. Ulac aqrac n tuɣmas. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad rnuɣ kan yiwen kan n wawal d amecṭuḥ kan akkagi. Déjà, la loi d leqwanen. Leqwanen, généralement, l'être humain yettabaɛ ara leqwanen. D leqwanen. Amdan amezwaru déjà, yiwen lqanun kan i yellan fell-as, ur s-izmir ara. Awal ad 10. Axlad 10 neɣ, à la fin, atan ma d leqwanen akk, aṭas n leqwanen, dépassin 10. Tuɣal akk d leqwanen, amin. Tuɣal, voilà. Amdan seddaw lqanun ur izmir ara ad t-ixdem. C'est la nature de l'être humain. Mi ara t-obligeḍ ad yexdem lḥaǧa, ad taẓay fell-as. Mi ma tt-yexdem d lemzeyya, d abeggen ad d-ibeggen iman-is, neɣ bac ad s-yerr tajmilt i yiwen iḥemmel-it, dinna ad tafeḍ yezmer. Amen. Donc, nekkni ad nexdem tura ccariɛa-nni, ad tt-nexdem facilement, xaṭer bac ad nerr tajmilt i win i d aɣ-d-yexdem. Ma k-d-yefk yiwen lḥaǧa, s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, obligé. Akka? Amen. Ad k-yini, xdem-iyi-d aya, xdem-iyi-d aya, k-fkeɣ aya, ur ḥwaǧeɣ ara, lḥu. Ouais, tidet. C'est la nature de l'être humain. Ok. Ad neḥmed cwiṭuḥ Sidi Ṛebbi, après ad nɛeddi ar umeslay. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Allez, tura qrib ad yali wass. Qrib ad yali wass ur d-yettabaɛ yiḍ. Tura qrib ad yali wass ur k-ittruẓ ara usemmiḍ. Sidna Ɛisa ad d-yas, ad d-yerzu ɣef tarwa-s, ulawen-nsen nekkes lxiq. Sidna Ɛisa ad d-yas, ad d-yerzu ɣef tarwa-s, ulawen-nsen nekkes lxiq. Seg ineɣman iṣuḍen, tesɛiḍ d lmuluki. Seg ubrid-iw, Sidna Ɛisa. Igenni aqdim ad yefnu, ajdid ad yeṭṭef amkan-is. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Sidna Ɛisa ma d-yedlu, d netta i nettraǧu, ad yesdukkel arraw-is. Si tegnewt mi ara d-iṣubb netta yakk d lmuluk-is, ad ten-iceggeɛ yal tama, ad jemɛen yakk arraw-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. A ɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. A ɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Alléluia. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. A ɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Ur itettu ula d yiwen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. A ɣ-yesfeḍ imeṭṭawen, yid-s a ɣ-yeddem d asawen, a ɣ-yesɣim ɣef yeffus-is. Alléluia. Non, je ne sais pas jouer. Ass-agi-ni d ass-inu akken ad yi-d-tzureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ad yi-tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik d ahni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ar ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, sburr-iyi s leḥmala-inek a bab igenwan. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuɣ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuɣ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuɣ. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen. Tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg yemcumen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Tekkseḍ-iyi ddnub i yurzan. Terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. lḥemd, ad ak-cnuɣ, yeskin adham. Asmi ḥusseɣ ur yi-tettu. Amen. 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 Amen, amen, amen. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Yenna-yas, ɣas tḥemmleḍ yiwen, ur tezmireḍ ara ad temmteḍ fell-as neɣ ad tefkeḍ mmi-k fell-as. Amen. Akka, Lmasiḥ fell-aɣ, baba-tneɣ usawen yefka mmi-s fell-aɣ. Amen. Ini, zemreɣ ad k-xedmeɣ kullec, ma d tudert-iw neɣ d mmi ad k-fkeɣ, jamais. Yukan c'est un membre si lkor-inek, ad k-yini yiwen, ad ak-ttwasemḥen akk ddnubat-ik, c'est bon dayen, imeɛna ad ak-yettwagzem ufus-ik. Yewɛer. Alléluia, merci Seigneur. Bon, ya Karim, nkemmel, comme d'habitude. Anɛam, ma tebɣiḍ ad nkemmel kan di lewhi-agi i d-tefkiḍ akka ɣer tazwara-agi. Ha-tt-an ɣer-k. Fkiɣ-ak-tt. Ha-tt-an. Ad nkemmel kan akka. Ad nmeslay akka ciṭṭaḥ akk ɣef annect-agi, ayen akka d-tenniḍ akka yelha. Amin. Donc, yebɣa ad d-iniɣ nekkini akka d-tenniḍ di tazwara, amek amdan est l'image de Dieu. Dire que l'homme est l'image de Dieu. D acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, c'est dire que l'homme, amdan, yezmer, il est capable, est libre, d ilelli, i wakken ad isemḥes i taɣect n Sidi Ṛebbi, écouter la voix de Dieu. C'est-à-dire être en relation. Donc, c'est ça. Amdan, ma yella ṣṣifa n umdan, donc amdan ilaq ad yili d lɛalaqa, d lemxalṭa, ad isemḥes i taɣect n Sidi Ṛebbi, i Yillu n Sidi Ṛebbi. Voilà. Donc, i tazwara, tella-d leḥmala gar imezwura-agi, Adam d Ḥewwa, di Eden, amek yeɛni tella yiwet tayri gar-asen d Sidi Ṛebbi, yettsamaḥ s wulawen-nsen mliḥ. Mais ma nruḥ laṣel n ddunit, la Genèse 3 et 4, acu nwala dinna? Nwala belli tayri-nni, leḥmala-nni tamenzut, initiale, tazwara, terreẓ. Et du prochain, gar Sidi Ṛebbi d txelqit-nni-ines, détruit, thudd. S wacu thudd? Thudd si ddnub-nni. Akka d-yenna Karim, le salaire du péché, c'est la mort. C'est la mort. Donc, thudd. Donc, imi-nni d-ikcem ddnub, mi xemmen ddnub, iḍher-d ddnub, donc Sidi Ṛebbi, netta leḥmala-nni-ines teqqim, tdum, ur tekkis ara. Xas akkenni ugar-nni ifeqqɛen, kecmen di tugdin, ikulli, mais Sidi Ṛebbi, leḥmala-nni acu d-iḍer? Yefka-d, netta i d-yefkan asfel d amezwaru. Yenna-as, atan ddmet-d lḥayawan-nni, aɣersiw-nni, zlut-t, tesseṛm iman-nwen. Yefka-d, netta i yefkan asfel, yefka-d tawaṣra. Yesseṛ-iten tawaṣra. Xas akken denben, meɛna yessers-d tawaṣra. Ṣafi, seg yimir-nni, telḥa-d ddunit, donc uɣalen imdanen zellun iɣersiwen, i wakken ad ɣummen s ibḍan-nni-nsen, ayen akken d-iḍerrun deg-sen, ad naweḍ daɣen laṣel n ddunit di rebɛa, ad neg Kayen, iruḥ ifka, yeɛni, lfakya, Abel, yewwi daɣen asfel, c'est un animal, d aɣersiw, i yezla. Donc, akken i yella ubrid, uqbel ad d-yas Lmasiḥ. Chaque fois ad uɣalen ad qerben ar Sidi Ṛebbi, ɣef ddnub-nni i yellan ileḥḥu, le péché originel, yella yewwi-t-id umdan, imi d-yeffeɣ si Ɛiden. Donc, yella-d ubrid-agi, ttawil-agi deg Sidi Ṛebbi, amek amdan ad iqerreb Sidi Ṛebbi, ilaq ad yawi asfel, ad t-ifk sur l'autel. Donc, il y a une effusion de sang. Ad azzlen idammen, i wakken ad iṭṭef leɛfu, leɛfu n ddnub. Mais, yusa-d yiwwas, yusa-d yiwwas, yewweḍ-d yiwwas, yewweḍ-d nnhar, aniga Ṛebbi-agi yeččuren d leḥmala, yeččuren, yeɛni, compatissant, yeččuren d lemɣiḍa, yefka-d, yeɛni, asfel, asfel ifazen mliḥ, mliḥ, yesɛan azal aṭas, yefka-d izimer igenni, i d-yusan seg igenni, i d-iṣubben seg igenni, i wakken ad ikkes akk tazzla-nni idammen iɣersiwen-nni wayeḍ, lḥayawan-nni. Izimer-agi i d-ifka Sidi Ṛebbi, mačči kan ad ikkes ddnub, mačči kan ad imḥu ddnub n umdan i yellan ar ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Axaṭer Sidi Ṛebbi toujours yettnadi wakken amdan ad yuɣal ɣur-s. D netta i yettnadin ɣef imdanen, mačči d nekkni i yettnadin ɣef imdanen. S la compassion-ines, s lemɣiḍa-ines, ur yebɣi ara ad nettuḍeggeɛ. Donc, mačči izimer d-ifka Sidi Ṛebbi, mačči kan ad ikkes ddnub. Mais i wakken ad nqerreb ar ɣur-s. Amin. De s'approcher, d'approcher Dieu, d'écouter Dieu. Ad nqerreb ar ɣur-s, i wakken ad s-nesɣid, ad s-nessemḥes. Et i wakken ad nesɛu tudert n lebda. Amen. Donc, ad nɣer cwiya di Hébreux, Hébreux 9. Aniga d-ihder ɣef leɛqed amaynut. Xaṭer Sidi Ṛebbi iga-d leɛqed akka aqdim, amek amdan ad yessiweḍ ad ikkes ddnub-is s idammen n lḥayawan, mais asmi d-yusa, yewwi-d izimer-agi i d-yusan seg igenni, i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, d leɛqed amaynut, l'alliance nouvelle. Amen. Donc, ad nruḥ verset 12. 12, akken cwiya d asawen, 13, 14. Ad t-id-ɣreɣ s tṛumit, ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit, neɣ ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit? Le verset, ilaq ad t-id-nadiɣ qbel nekkini. 12, 12, 13, 14. 12, 13, 14, wacu, ayen isem-is, Hébreux. Hébreux 9. Hébreux 12, ala, 9, 9, Hébreux 9. Hébreux 9, ok, d'accord. Alors, ad nruḥ ar Iɛibraniyen. Alors, désolé. Allez, on va essayer dagi. Normalement, xedmeɣ-tt-id, han truḥ, disparaît. Ɣer-it s tṛumit, parce que han truḥ-iyi yakk. Or, le Messie est venu en tant que grand prêtre pour nous procurer les biens qui nous a désormais acquis. Il a traversé un tabernacle plus grand et plus parfait que le sanctuaire terrestre. Un tabernacle qui n'a pas été construit par des mains humaines, c'est-à-dire qui n'appartient pas à ce monde créé. Il a pénétré une fois pour toutes dans le sanctuaire. Il a offert non le sang de bouc ou de veau, mais son propre sang. Il nous a ainsi acquis, il nous a ainsi acquis un salut éternel. En effet, le sang des boucs et des taureaux et les cendres d'une vache que l'on répand sur des personnes rituellement impures leur rendent la pureté extérieure. Mais le Messie s'est offert lui-même à Dieu sous la conduite de l'Esprit éternel, comme une victime sans défaut. À combien plus forte raison, par conséquent, son sang purifiera-t-il notre conscience des œuvres qui mènent à la mort, afin que nous servions le Dieu vivant. Voilà pourquoi il est le médiateur d'une alliance nouvelle, afin que ceux qui sont appelés reçoivent l'héritage éternel que Dieu leur avait promis. Car une mort est intervenue pour libérer de leur culpabilité les hommes qui avaient péché sous la première alliance. Amen. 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 Voilà. Donc, Lmasiḥ d netta kan i d abrid, d tidet, d tudert. Ulac wayeḍ. Akka d-tenniḍ a Karim, di tazwara, Lmasiḥ yusa-d d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi i wakken win yumnen yis, ddnubat-is ad ttwaɛfun. Mačči kan ad ttwaɛfun ddnubat-is, mais d win ikecmen ar tgelda n igenwan, ar tgelda n Sidi Ṛebbi. D win ay iwalin Sidi Ṛebbi, d win iqerben ar Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Yenna-k, lameɛna yusa-d di zzman-agi aneggaru, yiwet n tikkelt kan, isebbel iman-is d asfel i wakken ad ikkes ddnub. Ula d Lmasiḥ yefka iman-is yiwet n tikkelt kan i wakken ad iɛebbi ddnubat n waṭas n yimdanen. Ad yuɣal tikkelt tis snat, mačči i wakken ad yekkes daɣen ddnubat n yimdanen, lameɛna i wakken ad isellek wid i t-yettraǧun. Amen. Nɛawed-it kan, isem-is, les versets. Alors, Hébreux 9, verset. Les versets, bon. Wigad ara imezwura. 12, 13, 14. 12, 13, 14, 15. Ok, 12, 13, 14, 15. Alors, ad t-id-ɣreɣ cwiṭ s teqbaylit, yelha, neɣ ala? Yelha. Yenna-k, yerna s idammen, mačči n iqelwacen akked iɛejmiyen, lameɛna s idammen-is netta i yekcem yiwet n tikkelt i dayem s amkan iqedsen nezzeh, yerna yewwi-d lefdi i dayem. Axaṭer ma yella idammen n iqelwacen d yezgaren akk d yiɣed n tgenduzt swayes i ttruccun wid ineǧsen ttṣeffin yerna zizdigen lǧetta, amek idammen n Lmasiḥ i yefkan iman-is s ṛṛuḥ n dayem i Yillu d asfel mebla lɛib, ur yessizdigen ara lexwaṭer ulawen-nneɣ si lefɛayel yemmuten, i wakken ad neqdec ɣef Yillu yeddren. Ɣef wayagi i yella d awsiṭ n leɛqed ajdid, i wakken s lmut i d-illan i lefdi si lmeɛṣiyat n leɛqed amezwaru, wid i d-ittusawlen ad sɛun lweṛt n dayem i sen-d-ittwaɛden. Amen. I sen-d-ittuweɛden. Amin. Amen. 26, 27, 28. 26, 27, 28. Donc, ad d-rnuɣ 26, 27, 28. Voilà. Alors, 26, 27, 28. Ok. Neɣ mulac, ilaq-as ad inneɛtab aṭas n tikkal seg wasmi i d-texleq ddunit. Lameɛna tura, taggara n zzman iḍher-d yiwet n tikkelt kan, i wakken ad issebṭel ddnub s tukci i yefka iman-is d asfel. Imi i d-iṣaḥ i yemdanen ad mmten yiwet n tikkelt kan, mbeɛd ad d-yili lḥisab, akken daɣen Lmasiḥ yefkan iman-is yiwet n tikkelt kan, i wakken ad ibibb ddnubat n waṭas n yemdanen, ad iḍher tikkelt tis snat, mačči ɣef ddnub, lameɛna i usellek n wid i t-yettraǧun. Amin. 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 Alléluia. Gloire à Dieu. Oui. Kemmel. Nniɣ-ak dagi tura, les versets-agi, yeɛni, ifra-tt-id. Ifra-tt-id akk, yeɛni. Ifra-tt-id. Donc, ulac wayeḍ. Ulac, akka d-tenniḍ a Karim, ulac, yeɛni, win i izemren ad ikkes i umdan ddnub, neɣ ad t-issekcem ar tgelda n Sidi Ṛebbi, ar lǧennet, ad d-nini akka. Ouais. Ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi. Donc, d anwa ad yuɣal i d le médiateur? Adem. D anwa i d le médiateur i izemren kan? D netta kan i d awsiḍ, oui. Netta d le médiateur. Ha-t-an. D netta i d le médiateur i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, axaṭer d lexlaṣ. Yefka-t-id Sidi Ṛebbi d izimer, d asfel. Yernu d win iṛuḥen s lebɣi-s. Yernu yusa-d, d win d-yusan, ur d-yewwi ara ddnub. Yella saint, d imqeddes. Yusa-d seg igenni. Amin. Izimer-agi ur d-yettwaddem ara si teqḍiɛt n lqaɛa. Ur d-yeffiɣ ara si le cheptel n lqaɛa. Yusa-d seg igenni i t-id-yefka Sidi Ṛebbi. Donc, ad k-yeqqar d netta kan ad ken-yeskecmen ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi, ad wen-yekksen ddnub, ad ken-yerren ar Sidi Ṛebbi, ad teslem Sidi Ṛebbi. U daɣen-nni, neẓra k-yeqqar ad d-yuɣal yiwet tikkelt kan. Yuli, yettwarfeɛ, ad d-yuɣal yiwet tikkelt kan, i wakken ad yawi wigad t-yettraǧun. Wigad yumnen yis, d anwa i t-yettraǧun? D wigad i s-yefkan tudert-is, d wigad i yumnen yis. Amin. Mačči d wigad-nni ur nettraǧu ara. Neɣ ttraǧun-t akken nniḍen. Ouais. Bon, tura tikkelt ad d-yuɣal bac akken ad yerfed timezgida akken t-id-iweɛɛed. Mi ad yili diɣen lawan ifa ad d-yuɣal akken ad yeḥkem ɣef lqaɛa 1000 n lesnin. Daɣen dinna, oui. Dinna, nekkini, je pense, yeɛni, mi wagi d ṛṛay-iw, ur t-id-yenni ara wawal n Sidi Ṛebbi, ad d-iṛuḥ ad yawi tarwa-s, ad yawi atmaten-is, ad ten-id-ifurmi deg igenni, ad sɛeddin tameɣra n les noces, akka, n zzwaǧ-ines, ad yezweǧ netta d tmezgida. Alors, kra n win ara yeddun, ad t-id-ifurmi akkenni ad ḥekmen ɣef lqaɛa, xaṭer yenna-k ad yeḥkem netta d wigi-ines. Ad yeḥkem 1000 n lesnin. Donc, chacun, widak ara yeddun yid-s, mkul yiwen ad t-id-yessewjed amek ara yili. Wa d le gouverneur, wa d, tfehmeḍ? Mais il va d'abord une formation, mačči kan akkagi, ad aɣ-d-ixdem une formation nniḍen. Mais bac akken ad npasi ɣer la formation-nni, ilaq ad nawi le bac dagi di lqaɛa. Oui. Bac di lqaɛa, ad nzizdeg iman-nneɣ, ad tili zzit toujours, nesɛa toujours zzit. Amen. Ma tecfam ɣef 10 les vierges-nni, xemsa fukk-as zzit. Akka, donc, ad yawi kan agad-nni yesɛan l'onction, agad-nni yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen, agad-nni mazal-iten ḍefren ayen. Amen. Sûr, même, wigad iwejden, wejden, swejden iman-nsen, ama di ṛṛuḥ, di lǧetta. Voilà, d'ailleurs, twalaḍ, yella yiwen, taqsiṭ-nni yenna, yella yiwen ur yersi ara llebsa, les noces. Swaswa. Yessufeɣ-it-id ar berra. Pourquoi? Yessufeɣ-it-id, ouais. Ça veut dire, ilaq, yenna-yak, ilaq ad terseḍ Krist, ilaq ad tuɣaleḍ d Krist. Akka. Mais tura, lecɣal-agi akk i d-nhedder akkagi nekni, c'est que nekni tura numen, c'est pour ça neẓra. Akka. Mais win ur numin ara, yesmeḥsis-aɣ-d, bɣiɣ ad ferqeɣ yid-wen un truc i ubrid nniḍen. Yettusemma, c'est un exercice di tlata yid-neɣ, ma nezmer ad d-nessewjed merra anda i tella ttebcira di l'Ancien Testament n Lmasiḥ ɣef le Nouveau Testament. Un exemple, ixdem-asen, mi sen-truḥ la gloire, walan iman-nsen d iɛeryanen, ixdem-asen-d llebsa n uglim. Akka, tagi d ttebcira uɣersiw. Oui. Belli Ṛebbi, netta i ixedmen asfel amezwaru bac iɣum lɛib n Adem akked Ḥewwa idenben. Akka. Tawaṣra. Voilà, tawaṣra. Yella, par exemple, anda sen-ihedder i uzrem akked Ḥewwa akked wiyaḍ, anda s-yenna i uzrem, mmi-s n tmeṭṭut ad k-yeɛfes ɣef tqerrut. Amin. Wagi d ttebcira i Lmasiḥ, mi ara d-yaweḍ ad t-yeɣleb ɣef umidag. Ansi d aṭas i yellan deg wanat di l'Ancien Testament, yal yiwen, d'ailleurs, Lmasiḥ yiwen ubrid nnan-as, xdem-aɣ-d lmuɛǧiza ad namen yis-k, yenna-yasen, génération perverse, yeffɣen akk ubrid, ṭṭalaben lmuɛǧiza. Yenna-yas, ur wen-d-ittunefk ara lmuɛǧiza nniḍen, anagar tagi n Yunes. Tagi n Yunes, ouais. Imiren ur fhimen ara. Mais asmi yemmut 3 yyam mbeɛd yekker-d, donc Yunes yečča taḥutiwt 3 yyam umbeɛd. 3 yyam, ouais. Voilà. D ttebcira l'Ancien Testament ar Nouveau Testament. Et d'ailleurs, isem-is azrem-nni n Musa, azrem n Musa. Mačči ḥaca wagi. Di Ifis neqqar i winat isem-is, yagi ad k-yeqqaren belli que la Bible elle est falsifiée. Qqareɣ-as ma tbeddleḍ yiwen umeslay, dayen la Bible ça n'a aucun sens. Oui, oui. Tcuddi merra, ur tezmireḍ ara, je peux te défier, atan ɣer que la Bible falsifier-itt-id ad steɛṛfeɣ yes. Ur tezmireḍ ara même pas ad tesfalsifiyeḍ, d lekdeb. Oui. Mais il faut le découvrir, ilaq ad teɣreḍ, ad twaliḍ, yura-d waya, yura-d waya, yura-d waya, ainsi de suite. Wa ten-tettafeḍ di Nouveau Testament. Akka. Amen. Nekkini a gma Karim, pardon, ma kan d-terriḍ akkagi tinna n Adem akked Ḥewwa, aɣersiw-nni irkelli tout, acu d-iruḥen di la pensée-inu, évidemment, amdan asmi t-ixleq Sidi Ṛebbi, uqbel ad t-ixleq, ad d-nini, la terre akk mi tt-ihegga d iɣersiwen, d ifrax, d lḥewt, d aman, d ttjur, akk tout. Ccɣel am akkenni d dduḥ i umdan. Ṣafi, ayen illan akk daxel n dduḥ-agi, n llufan-nni i d-ilulen, n Adem. Mais après, umbeɛd, après, évidemment, mi d-iḥḍer yerra-t-id seddaw la loi, la loi-nni yerẓa-tt, ur s-izmir ara. Taryent-nni-ines, iddem-d, ama zemreɣ ad d-iniɣ, aɣersiw-nni imettel taceṭṭiḍt n llufan. Aɣersiw-nni iɣumm-it, iɣumm-it s uɣersiw-nni, iɣumm taryent-nni-ines. Ama ad d-ddmeḍ taceṭṭiḍt i llufan-nni, ad tt-tesserseḍ bac akkenni ad tkuvriḍ. Mais llufan-nni ad innerni cwiya, llebsa-nni ur s-d-tettas ara. Ṣafi, mkul tikkelt tyaq-as llebsa, mkul tikkelt tyaq-as llebsa. Meɛna, ma yella iddem-d llufan-nni, iddem-d baba-s abernus-nni-ines, iɣumm-it yis, aseggas, ɛamayen, 10 snin, 20 sna, toujours abernus-nni yuzga-yas-d, yuzga-yas-d. Oui. Iɣumm-it s ubernus-is, ṣafi nekkni tura Sidi Ṛebbi yefka-d mmi-s am akken d abernus-is, swayes i d aɣ-iɣumm une bonne fois pour toutes. Ur neḥwaǧ ara tibessasin, neɣ les couches, neɣ tigani akk i yellan daxel n dduḥ-nni i d aɣ-ihegga. Yefka-yi-d abernus-nni-ines, iɣumm-iyi yis. Amin. Voilà. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Wa, ad nefk ttuɛad, ilaq ad nejmeɛ akk les prophéties n winat i ubrid nniḍen, akken ad d-iban d acu i d Lmasiḥ. Akka? Amen. Deg l'Ancien Testament yettekki, netta i d-ibecren le Nouveau Testament, c'est un passage de l'Ancien au Nouveau, parce que Ṛebbi yefka-d ayen at isem-is ccariɛa, juste bac ara iqenneɛ belli d imednuben i nella, neɣ mačči bac ara ikundani. Et j'espère que lɣaci ad xemmen, ad nadin, axaṭer d wagi d ṣṣeḥ, d leslak n terwiḥt i d ṣṣeḥ. Amen. Voilà. Jeǧǧiga teǧǧa-yaɣ, ur d-tenna acemma ass-agi, meɛna maɛlic, nsemmeḥ-as. Akka. Voilà, ad ken-ibarek Ṛebbi. Donc, akka d-tenniḍ a Karim, d-rnu kan ciṭṭaḥ ɣef la parabole i d-tenniḍ akka, d-ifka Lmasiḥ winna i tmeɣra, le banquet-nni, donc yiwen ur d-yelsi ara llebsa-nni, donc suffɣen-t-id. Donc, lmeɛna-is dinna, yeɛni nekni, asmi akken ad nini nuɣal ar Lmasiḥ, neqbel Lmasiḥ, ilaq ad nekcem di la sanctification. Amen. Amen. Ma d-yuɣal, ilaq ad nizdig. Ad nizdig. Donc, lmeɛna-is, la sanctification, lmeɛna-is, donc, bnadem, amdan ad yili séparé si ddnub. Ad yili pur, zeddig, séparé. Ad yili d win yettɛeqqalen lebɣi n Sidi Ṛebbi, la volonté de Dieu, ad yeɛni d win yettdistinguin, ay iferrzen, ad tferzeḍ ayen yelhan, le bon, et ce qui est juste et ce qui est mauvais. Amen. Donc, amdan dinna ad yettwaserreḥ, mačči ad txelḍeḍ ayen yelhan d wayen diri. Donc, la sanctification, amdan ad yelḥu dima d ayen akken yeṣfan, d ṣṣfan n Sidi Ṛebbi, deg wayen yelhan. Amen. Amen. Llebsa n tmeɣra, ma tameɣra, ma tettwarḍa tmeɣra, ad truḥeḍ s akuwafur, ad d-tekkseḍ akk ixučan akk i uqerru-k, ad tesṭiyeḍ tamart-ik, ad teddmeḍ takrabaṭ, ad terseḍ akk llebsa akk izeddigen, bac ad d-tbaneḍ belli tusiḍ ɣer tmeɣra seg wul. Ad tgeḍ rriḥa taẓidant. Truḥeḍ ɣer ɣur-s s wul-ik, tferḥeḍ. Ad tgeḍ rriḥa yelhan. Rriḥa yelhan, voilà. Amin. Amin. Bon, de toute façon, wagi ad d-ibeggen, c'est que xaṭer aṭas i s-yeqqaren, dayen aql-aɣ di le temps de la grâce, mačči d ccariɛa, ṣafi, zemreɣ ad idireɣ akken d iyi-yehwa. Tu vois? Mais dagi ad d-nbeggen belli que, au fait, on est libre de ṣṣeḥ, mais on est libre à faire le bien. Exact. Akka, d'ailleurs, twalaḍ, par exemple, taqsiṭ-nni n tmeṭṭut-nni i d-wwin akken ad tt-rejmen, isemmeḥ-as, mais d acu i s-yenna? Yenna-yas, meɛna ur ttuɣal ara ar ddnub-im. Akka. Donc, ayen at isem-is, deg winna, les épîtres, l'apôtre Paul, yenna-yak ur tezmireḍ ad s-tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi, ma ur tezzizegeḍ ara iman-ik. Yenna-yak, détrompe-toi, ayen n diri ur yezmir ara ad iprésenti iman-is zdat Sidi Ṛebbi. Ama ma diri-k ad teqqimeḍ, truḥeḍ anda ilaq. Akka. Au fait, Ṛebbi ur yejmiɛ ara la poubelle anda akkagi i la yexdem amkan. Ha? Voilà. Amen. Lɛebd ilaq ad yizdig. Donc, il nous a appelés à la sanctification. Yenna-yak, sans la sanctification, il est impossible de lui plaire. Exact. Ad s-teɛǧbeḍ i Sidi Ṛebbi deg Iɛebṛaniyen, d'ailleurs. Akka? Akka. Ad nadi les prophéties, ad nadi amek i ilaq bab-is ad yeddu, Nruḥ akkagi, après sakin abrid nniḍen, bon, après mercredi-agi, après ad nuɣal arma d journée, alors les jeunes 8, 12. Ad ak-d-niweḍ ar Yuḥenna 8, neɣ? 8, on verra. Tura ass-agi normalement 12, mais ha nexdem ayen nniḍen. Ah, d'accord. Anida, tali, isem d aniɣer d-yeḥqen akkenni? Jean? 8, 12. 8, 12. Jean 8, 12. Ma bɣam ad wen-d-ɣreɣ, ma bɣam ad wen-t-id-ɣreɣ, ar wanda d-newweḍ. Akka. Ha-t-a, Jean 8. Newweḍ anda k-yenna nekk d tafat n ddunit. Tafat n ddunit. Voilà. Amen. Amen. Ama ǧǧan ma d Musa akked izerman. Ah, justement, ruḥ ad tt-id-iniɣ, atan Musa, atan isweɛda ɣur-s. Amek? Amin. Walaɣ-t, xedmeɣ-t-id, winat. Wa. Anda d-newweḍ akken tura? Voilà, Yasuɛ tafat n ddunit. Ha-t-a. Ad wen-d-ɣreɣ arma d 20. Di 12 arma d 20, mais mačči abrid nniḍen ad nexdem. Yenna-yak Yasuɛ, ihder-asen daɣen, yenna-yasen, nekk d tafat n ddunit. Win ara yi-tebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Ɣef wayagi Ifariziyen nnan-as, tettcehhideḍ ɣef yiman-ik, cchada-k ur tṣeḥḥa ara. Yasuɛ yenṭeq, yenna-yasen, ɣas ttcehhideɣ ɣef yiman-iw, cchada-w tṣeḥḥa, axaṭer ẓriɣ ansi d-kkiɣ, s anda i ttedduɣ. Lameɛna kunwi ur teẓrim ansi d-kkiɣ, wala s anda i tedduɣ. Kunwi tettḥasabem s lɛeqliya n umdan. Nekk ur ttḥasabeɣ yiwen. Ɣas ḥusbeɣ yiwen, lḥisab-iw iṣeḥḥa, axaṭer mačči weḥd-i i lliɣ nekk, illa Ubabat i yi-d-iceggɛen. Ula di ccariɛa-nwen yura belli cchada n sin tṣeḥḥa. Dagi weḥd-s dagi. Sma s-iqqar baba daxel-iw, donc nekk akked baba di sin, donc tṣeḥḥa cchada-s. Nekk ttcehhideɣ ɣef yiman-iw, baba i yi-d-iceggɛen ittcehhid-d daɣen fell-i. Nnan-as, anida-t baba-k? Yasuɛ yerra-yasen, ur iyi-tessinem, ur tessinem baba. Lemmer i yi-tessinem, ad tissinem ula d baba. Ça veut dire, nekk toujours. Yasuɛ yenna-d lehdur-agi mi yella yesselmad di lǧameɛ iqedsen, zdat n tzeqqa n ugerruj, yiwen ur t-id-iṭṭif, axaṭer mazal ur d-yeḥḍir ara teswiɛt-ines. Amin? Amin. Amin. Bon, ad d-ifak yiwen deg-wen s tẓallit. Ad ken-ibarek Rebbi, ar tikkelt nniḍen. Ha? Wakari. Anɛam. Ṣafi ur tkemmlem ara, asmi mi akken nruḥ ɣer congé, akken uliɣ ɣer taddart, bon, ur ḥdireɣ ara waqila deux mercredis, ur tkemmlem ara, tagi lliɣ-as. Ala, ala, nkemmel yiwen ubrid neɣ d acu, ulac-ik. Après, yexṣer l'ordinateur. Ih, lliɣ di tagi, anda i s-yenna le jugement-inu est juste, win i yesran iẓra, win i iɛeqlen yessen baba, win ur nessin ara, ur yessin ara baba, wagi akk. Awa, tagi mazal ur tt-nexdim ara tagi. Ih, mais juste. Ɣriɣ-tt-id i ubrid nniḍen kan. Ihi d le verset wayeḍ-nni tella deg-s, ihi, avant. Ih, yettɛawad, des fois, yettɛawad. Yella, yettɛawad. Tkupiḍ, isem-is, a Karim? Amek? Tkupiḍ, isem-is, à l'extérieur. Mazal. Justement, neḥwaǧ-ik. Mais ẓẓallet-d ad nfak ayen tagi ad kupiɣ, sakin maɛlic ad nkemmel. Amen, d'accord. Voilà, ẓẓallet. Ruḥ a Maǧi, ruḥ. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-nini tanemmirt ay agellid aḥnin, ay agellid imqeddes. D keččini a Baba Ṛebbi i d aɣ-d-iḥyan, kečč i ɣ-d-ifdan. D keččini a Baba Ṛebbi ɛziz, après, mi nemmut a Baba Ṛebbi, tgezzem la relation gar-aɣ yid-k. Tellement a Baba Ṛebbi ɛziz ḥnineḍ, a Baba Ṛebbi txedmeḍ-d un moyen a Baba Ṛebbi ifazen. Un moyen a Baba Ṛebbi amdan ur tezmir ara ad t-ixdem ukan i yiman-is. Tusiḍ-d a Baba Ṛebbi ɛziz, teǧǧiḍ lɛaḍima-k, teǧǧiḍ tamannagt-ik deg igenwan a Baba Ṛebbi, tṣubbeḍ-d ɣer-neɣ ṣṣifa-nneɣ akkagi, tṣubbeḍ-d s lǧetta-nneɣ, tḥusseḍ i wayen nettḥussu a Baba Ṛebbi ɛziz, tṣubbeḍ-d, tenneɛtabeḍ, tewwiḍ akk tiɛekmin-nneɣ, tewwiḍ akk yehmum-nneɣ, tewwiḍ akk a Baba Ṛebbi s kra n wayen i yeẓẓa deg-neɣ weɛdaw a Baba Ṛebbi ɛziz, tameqqrant akk deg-sen d lmut. Keččini a Baba Ṛebbi ɛziz, tewwiḍ akk ayagi, tewwiḍ akk ɣef la croix. Temmuteḍ di lebdal-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Meɛna tazmert n lmut ur tezmir ara, ur k-tezmir ara. Terẓiḍ-tt, teḥyiḍ-d ass wis telt ayyam a Baba Ṛebbi ɛziz. U nekni neḥya-d yid-k, nekni i iqeblen idammen-nni-inek yuzzin ɣef ṣṣalib. Neqbel-iten ad ilin ɣef tfekka-nneɣ, ad ilin ɣef tudert-nneɣ, ɣef terwiḥt-nneɣ. D nitni i swayes nettwazdeg, d nitni i swayes i ɣ-teldiḍ allen, swayes a Baba Ṛebbi i ɣ-d-terriḍ ar tama-inek, terriḍ-aneɣ-d d arraw-ik, terriḍ-aneɣ-d a Baba Ṛebbi d tawacult-ik a Baba Ṛebbi, swayes tferḥeḍ. A Baba Ṛebbi, ččar-aɣ d tazmert-ik, ččar-aɣ d ṛṛuḥ-ik, akken ad k-nessefṛeḥ yal ass, ad k-nessefṛeḥ s tikli-nneɣ, ad k-nessefṛeḥ s ixemmimen-nneɣ, ad k-nessefṛeḥ a Baba Ṛebbi ɛziz daxel n twacult-nneɣ a Baba Ṛebbi, ad neddu selon ta volonté a Baba Ṛebbi. Efk-aɣ tazmert a Baba Ṛebbi, le but uɣur d-nusa, ɣ-d-tefkiḍ a Baba Ṛebbi yal yiwen s yisem-is, ar dagi ar lqaɛa a Baba Ṛebbi. Ad t-naccompli a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad d-yeḍru wayen tebɣiḍ di tudert-nneɣ. Ad d-yeḍru a Baba Ṛebbi ɛziz s tezmert n ṛṛuḥ-ik ay imqeddes, ay agellid igelliden. Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt. Ṣaḥḥit ay agellid ameqqran. Ay akken nezmer ad d-nenṭeq-d a Baba Ṛebbi ɛziz. Ur nessawaḍ ara ad k-nerr a Baba Ṛebbi tajmilt ɣef wayen txedmeḍ a Baba Ṛebbi ɣef yiǧalt-nneɣ. Nekni i yellan vraiment d imednuben a Baba Ṛebbi ɛziz. Ur nuklal ara ayen i txedmeḍ. Meɛna s leqder ifazen, d leḥmala i d aɣ-terriḍ a Baba Ṛebbi ɛziz, i yellan fell-aɣ a Baba Ṛebbi deg wul-ik ay agellid igelliden. Ad k-nini daɣen a Baba Ṛebbi, tameddit-agi a Baba Ṛebbi, ad tbarkeḍ yal yiwen deg-neɣ. A Baba Ṛebbi, xas akkagi ad nemfaraq a Baba Ṛebbi ɛziz, meɛna neddukel dima a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik yella deg-neɣ a Baba Ṛebbi. D ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi ɣ-ifken a Baba Ṛebbi nadam ad neṭṭes deg irebbi-inek a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad keččini ay iḥarben fell-aɣ, ay iḥarben ɣef twacuyin-nneɣ, ay iḥarben ɣef ṣṣeḥḥa-nneɣ, ɣef tfekka-nneɣ. Ad neṭṭes a Baba Ṛebbi ɛziz, ṣṣeḥḥa-nneɣ, ad d-naki s ṣṣeḥḥa-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Dima a Baba Ṛebbi, ad nili ddaw tecḍaḍt-ik, ddaw iferr-ik a Baba Ṛebbi. Ad aɣ-tefkeḍ a Baba Ṛebbi tirga ad yilin sɣur-k, tirga i aɣ-d-tweḥḥiḍ, i aɣ-d-thedreḍ, deg a Baba Ṛebbi aɣ-tceggɛeḍ. Ad nili a Baba Ṛebbi d imceggɛen-inek a Baba Ṛebbi ɛziz, swayes ad nerbeḥ tirwiḥin a Baba Ṛebbi ɛziz. Mazal a Baba Ṛebbi taqeḍɛit-ik di berra, tenniḍ mazal a Baba Ṛebbi sɛiɣ taqeḍɛit di berra. Baba Ṛebbi, aql-aɣ a Baba Ṛebbi d lḥilat gar ifassen-ik. Ad nili d ttawil swayes taqeḍɛit-agi a Baba Ṛebbi d ak-mazal di berra. S yis-neɣ ad tt-id-tjemɛeḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad nili d wid ad k-issefraḥen, ama s ixemmimen-nneɣ, ama s yehduren-nneɣ a Baba Ṛebbi, ama s tikli-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad nili a Baba Ṛebbi ad nexdem ayen txedmeḍ, u akteṛ n wayen txedmeḍ, akken i yella deg wawal-ik, d kečč i ɣ-iweɛden a Baba Ṛebbi ɛziz. Ayagi s tezmert-nneɣ ur s-nezmir ara, ma nezmer-as a Baba Ṛebbi ɛziz, s tezmert n ṛṛuḥ-ik i ɣ-d-tefkiḍ, i ɣ-d-tceggɛeḍ yellan daxel-nneɣ. Ay agellid ameqqran, a Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, si lǧil ar lǧil, si lqern ar lqern, deg isem-ik ucbiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, s tezmert n ṛṛuḥ-ik iqedsen. Amin. Alléluia. Amen. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Et voilà.